Илъэс зыбжанэ хъуауэ Мэздэгу адыгэхэм я деж щокӏуэкӏ куэду мыхьэнэ зиӏэ фестиваль. Ар къызэрегъэпэщ Къэбэрдей-Балъкъэрым граждан жылагъуэ институтхэм ядэлэжьэнымрэ лъэпкъ ӏуэхухэмкӏэ и управленэмрэ Мэздэгу адыгэхэм я лъэпкъ щэнхабзэ зэгухьэныгъэмрэ. Къэбэрдей-Балъкъэрым и тхыдэм и напэкӏуэцӏхэр фӏэщыгъэр зрата фестивалыр зыхуэгъэпсар адыгэ культурэращ. Нэгъабэ хуэдэуи ар здекӏуэкӏар Ставрополь крайм хыхьэ Къурей щӏыналъэм щыщ Серноводскэ къуажэращ. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, Серноводскэ къуажэр хьэблитӏу зэхэсщ. Азэнейм дэсхэр чристэн диным итщ, Иналхьэблэ щыщхэр муслъымэнщ. Дыкъыздеблэгъа курыт еджапӏэр минитӏрэ пщыкӏуплӏ гъэм къызэӏуахауэ щытащ. Фестивалыр щӏидзэн ипэкӏэ ди бысым гуащэм депсэлъащ. Дэ ди школыр село Серноводскэм и кум итщ. Къуажэм дэсыр адыгэщ, ауэ зы лъэныкъуэмкӏэ дэсыр муслъымэнщ, адрей лъэныкъуэр чристэн адыгэщ. Школыр и кум итщ, мо цӏыкӏухэри мы цӏыкӏухэри йоджэ школым. И зэрыкъэунэхурэ школым дызэрылажьэрэ дызэреджэ лъандэрэ зэи зы тӏэкӏуи лакъыр пхъашэ ди зэхуаку дэлъаӏым. Псори сабийр идогъаджэ, зэи зыхэддзыӏым, хэт дахуэдэ бзэкӏэ псалъэми, хэт дахуэдэми. Ди школым 166 цӏыкӏу йоджэ, нэхъ и нэхъыбэр 97 процентов жыпӏэм адыгэщ, адыгэбзэри ящӏэ, ауэ адыгэбзэ дыпсалъэ мыхъумэ, дытхэфыӏым, деджэфыӏым. Ну, абыкӏи дыарэзыщ, абыкӏи ди гуапэщ, ди фӏэфӏщ адыгэ лъэпкъым дызэрыщыщыр зыдощӏэж, зыдобжыж. Сабийхэр адыгэбзэ щрагъаджэрэ мы школым? Факультативнэу третий, четвертый классымэ адыгэбзэ загъащӏэ. Ар нэхъыбэу къыщӏикӏыр аращ, иджы къыдэкӏуэтей щӏалэгъуалэм адыгэбзэ нэхъыбэм ящӏэӏым. Нэхъ нэхъыжь классхэм иджыри дауикӏ мэпсалъэ дауикӏ, ауэ нэхъ цӏыкӏухэр адыгэбзэ ящӏэжыркъым. Абыкӏэ къикӏауэ нэхъ нэхъ дыхуейщ адыгэбзэр загъэщӏэнэ, ящымыгъупщэн хьэӏэ, ящӏэн хьэӏэ, мис абы дытетщ. Адыгэбзэр мыбдеж щаджын щхьэкӏэ зыгуэр ӏэмал жытӏын е зыгуэр къывэхъулӏэн хуейуэ, зыгуэру хуит фыкъащӏыну, мис мы факультативу щымыту, адрей физикэ, химие предметхэм хуэдэу яджу адыгэбзэр хъуну хъуэпсапӏэ фиӏэ, зыгуэр фыщыгугърэ ауэдэу къывэхъулӏэну? Абыи догупсысыр, ауэ тек ахуэдэу физикэ, химие хуэдэу хэбгъэхьэнэ ахуэдэ ӏэзэрабгъу яӏым абы. Ауэ факультативнэуми дыдэрт, хотя бы с первого по девятый класс хъуами, абыкӏи дыарэзыт. Иджыстумэ иджы Анзор Владимировичи депсэлъащ. Хъеящ ӏуэхур. Учебники именно дэ ди диалектымкӏэ теухуауэ ятхынэ яхуейщ. Кабардино-Балкарием я Министерство образованием абы яужь итщ. И учебникхэр федеральный перечень предмет учебниковым хыхьэным абы яужь итэщ. Дэри догугъуэ, факультативкӏэ и дыарэзыщ, ауэ с первого по девятый класс хъуам нэхъ куэдкӏэ нэхъ ди гуапэ хъунут. Мы фестивалыр именно дэ ди школым мы илъэс етӏанэ йокӏуэкӏ. Дэ ди школэри щӏэуэ зэӏуахауэ илъэс ещанэ дызэреджэри щӏэуэ къедогъэблэгъэф. Дыпоплъэр иджи догуфӏэр адыгэм зэрыдабжыр, Къэбэрдеишхуэм дэри абыхэм дыращыщу зэрыдабжымкӏэ ӏейуэ ди гуапэщ. Приглашать дащӏри День родного языка, кабардинского языка абыи дыхэтащ. Гъэмахуэм сабийхэр ираджэри кабардинский лагерь специально организовывать ящӏри, абыхэми хэтщ дэ ди сабийхэри. Сабийхэр абы поплъэ, я зыплъыхьыкӏэр, я дуней тетыкӏэр тӏэкӏу зихъуэжауэ къокӏуэж, сытым щыщми зэрыадыгэ лъэпкъым зэрыхэтри ящӏэжу. И мис мы фестиваль уже дэ ди школым щекӏуэкӏыр куэд ӏейкӏэ сабийхэр абы ирешалӏэ, зэрыадыгэр, адыгэ лъэпкъым зэрыщыщыр къащӏэж. Еджапӏэм и унафэщӏ Ахъмэт Асят зи пашэ гупым хьэщӏэхэр гуапэу ирагъэблагъэри, концертым щӏидзащ. Абы кърихьэлӏат Къэбэрдей-Балъкъэрым граждан жылагъуэ институтхэм ядэлэжьэнымрэ лъэпкъ ӏуэхухэмкӏэ и управлением и унафэщӏ Кӏурашын Анзор, Къэбэрдей-Балъкъэрым щэнхабзэмкӏэ министерствэм и къудамэм и унафэщӏ Пащӏэ Рамед, Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр зезыхьэ Къэбэрдей къэрал драмэ театрым и художественнэ унафэщӏ Фырэ Руслан, Къэбэрдей Адыгэ Хасэм и тхьэмадэм и къуэдзэ Щоджэн Аминат, Курской районым и ӏэтащхьэм и къуэдзэ Чебан Юрий, Серноводскэ къуажэм и унафэщӏ Бэджрей Мурат сымэ. Пшыхьыр къыщызэӏуахым къызэхуэса псоми фӏэхъус псалъэкӏэ захуигъэзащ гуфӏэгъуэ зэхыхьэр къызэгъэпэщыным зи гуащӏэ хэзылъхьа Мэздэгу адыгэхэм я лъэпкъ щэнхабзэ зэгухьэныгъэм и тхьэмадэ Дербит Валерэ. Щӏалэгъуалэрщ ди къэкӏуэнур. Абы ипкъ иткӏэ мыпхуэдэ фестивалхэм мыхьэнэшхуэ яӏэщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар сэбэп мэхъу къыдэкӏуэтей щӏэблэм къызыхэкӏар ящӏэнымкӏэ, я хабзэ зэрахьэжынымкӏэ, я бзэ ягъэшэрыуэжынымкӏэ. Си гугъэщ нобэ мы ӏуэхум хэтыну дэтхэнэ зыри балигъ хъурэ гъащӏэм хэувэмэ, я адыгагъэр зэрахьэу, нэхъыжьхэм пщӏэ хуащӏу, я къуэпсыр ящӏэжрэ нэхъри ягъэбыдэу псэуну, мэздэгу адыгэхэр зэрыщыӏэр, я бзэр, я хабзэр зэрахьэу къызэрекӏуэкӏыр дуней псом кърагъэщӏэну. Пшыхьыр уэрэдкӏэ, къафэкӏэ гъэнщӏауэ екӏуэкӏащ. Къурей губгъуэжьым и куэщӏ ис ди лъэпкъэгъухэр ягъэгушхуэну къеблэгъат Къэбэрдей-Балъкъэрым къикӏа артист пажэхэр. Адыгэ хабзэр, бзэр, щэнхабзэр, тхыдэр хъумэным нэмыщӏ, фестивалыр зэкъуэтыныгъэм, зэныбжьэгъугъэм я джэлэс зэрыхъуар къыхигъэщащ Кӏурэшынэ Анзор псалъэ щратам. Къыщынэмыщӏауэ, Анзор и ӏуэхущӏапӏэм къыбгъэдэкӏыу фӏыщӏэ тхылъхэмрэ тыгъэхэмрэ хуагъэфэщащ Мамыкъуэ Дмитрий, Ахъмэт Асят, Гъубжокъуэ Маринэ, Бэджрей Мурат, Цыкӏыщ Николай сымэ. Нэхъыфӏу сыкъалъагъу. Лъагъуныгъэращ, лъагъуныгъэращ, дунеишхуэр зыгъэдахэр лъагъуныгъэращ, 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 дунеишхуэр зыгъэдахэр лъагъуныгъэращ. Гъатхэ жьыбгъэм зиущэхуауэ, Налшык паркым къыщекӏухь, И зэманым хуэмыгъэкӏауэ, Сыпӏейтейуэ зызоплъыхь, И зэманым хуэмыгъэкӏауэ, Сыпӏейтейуэ зызоплъыхь. Къакӏуэ псынщӏэу сэ уэр щхьэкӏэ, вагъуэ цӏырхэр пызгъэнащ. Уэ ухэту уэрэд гуапи, нобэ си гум еуэсащ. Фестивалыр нэхъ гъэщӏэгъуэн, купщӏафӏэ хъун папщӏэ къызэгъэпэщакӏуэхэм мастер-класс зыбжанэ ягъэхьэзыращ. Арджэн щӏыным зезыпщытыну гупыж зыщӏхэм ядэлэжьащ ӏэрсэрыжь Мэзло Руслъан, пщащэ цӏыкӏухэм дыщэидэ зэрыхадыкӏ зрагъэщӏэну хуеямэ, апхуэдэ ӏэмал ягъуэтащ. Ахэм я щӏэныгъэкӏэ ядэгуэшащ ӏэпэӏэсэхэу Мамбет Анетэрэ Тхьэгъэлэдж Агнесэрэ. ӏэрыкӏ телъыджэхэр пщӏыным къыщынэмыщӏауэ, ахэр хьэзыр хъуауэ плъагъуну ухуеями, узэплъын щыӏэт. Рэзан, атӏэ нетӏэ мо хъыджэбзхэм я дей укӏуэри, тӏэкӏу хэбдыкӏа си гугъэ, дыщэидэ пщӏа си гугъэ. Дауэ пщыхъуа абдэ ахэр пщӏахэр? Ину сигу ирихьащ. Куэдкӏэ зызгъэсэну сыхуейт сэ. Ну, ӏейуэ гугъущ, ауэ унэм сеплъыжыныр зызгъэсэжыну сыхуей. Фи школым ауэдэу. Зыри фрагъасэӏым ара ауэдэ дыщэидэ сыт? Хьэуэ, зыри драгъасэӏым. Сэ езым интернеткӏэ слъэгъуа, тхылъкӏэ слъэгъуа ара. Уэ езым ауэдэу зебгъэсэну иужь уитура, интернеткӏэ уеплъурэ, тхылъкӏэ уеплъурэ уехъуапсэу ауэдэу щытура дыщэидэм? Нтӏэ, ӏейуэ сохъуапсэ, зызгъэсэну сыхуей. Тхьэм жиӏэмэ, ари къохъулӏэнщ. Нобэ мыдейм дей къэкӏуахэр плъэгъуа хъунщ, уэрэд жаӏа, къэфа, сыта, Къэбэрдей-Балъкъэрым къикӏри, дауэ къыпщыхъуа уагъэлъэгъуахэр, къафэхэр, уэрэдхэр? Ӏейуэ сигу ирихьащ, ӏейуэ ди гуапэщ зэрыкъакӏуэ илъэс къэс ди школым, ди школыщӏэм дызэрыцӏыхуу, уже первый раз ахэр къокӏуэ, етӏуанэ къокӏуэ. Уэ Налщыч къакӏуэрэ санаториехэм зызыгъэпсэхухэм уахэт хъыджэ? Тӏэ, дауэрэ, дауэ къыпщыхъурэ-тӏэ Налщыч фыкъызэрыкӏуэ, сытхэр зэрывгъэпсэхухэр? Ӏейуэ сигу ирихьа, абы щыӏащ, куэд ӏейхэм дызэрыцӏыхуащ, иджыри къэс дызэролъагъу, переписываться дощӏ сэ ӏейуэ ди гуапэщ дызэрыкъагъакӏуэ илъэс къэс. Уэ адыгэбзэ бощӏэ. Унагъуэм фыщыпсалъэрэ? Нтӏэ, унагъуэм дыщыпсалъэ, ауэ седжэфӏым, сытхэфӏым, соплъасэ къудей. Еджэкӏэ, тхэкӏэ школым фрагъасэӏым, араӏэ, фрагъаджэм? Дэ дыхэхуаӏым а зэманым, а иджыстум школым щрагъасэу щӏадза. Нтӏэ. Соджэф, ауэ санаторий дыщагъэкӏам иджы тӏэкӏу соджэфщ адыгэбзэкӏэ. Тӏэкӏу, тӏэкӏунитӏэ. ӏэмал уиӏамэ, ауэдэу зыгуэрым фрагъасэу щытамэ, адыгэбзэ еджэкӏэ зебгъэсэнут, тхэкӏэ зебгъэсэнут? Нтӏэ, конечно, зезгъэсэнут, тӏэкӏу немножечко стыдно, что не знаю. Апхуэдэу жысӏэнущ. Адыгэм и адэ щӏэиныжьщ джэгур. Джэгум и хабзэхэм, адыгэ къэфэкӏэхэм тепсэлъыхьащ Битокъу Оксанэ. Тепсэлъыхьым къыщымынэжу, къэфэкӏэ ирагъэлъэгъуащ. Оксанэ и къуэдзэу щыта хьэтиякӏуэмрэ хьэтиякӏуэ пщащэмрэ къафэрт, абы и иужь ныбжьыщӏэхэр утыку кърашэрти, ахэри къагъафэрт. Адэкӏэ фестивалым и лэжьыгъэм щыпищащ еджапӏэм и хьэщӏэщым. Абы Къэбэрдей къэрал драмэ театрым и артистхэм щагъэлъэгъуащ Лъагъуныгъэм и къарур жыхуиӏэ спектаклыр. Мэздэгу адыгэхэм я деж ущыхьэщӏэныр гурыхьщ. Адыгэм хьэщӏэ и щӏасэщ, адыгэм и хьэщӏэ быдапӏэ исщ жыхуиӏэ псалъэжьхэм я купщӏэр къыбгуроӏуэ, Мэздэгукӏэ укъэкӏуа иужь. Камерэкӏэ тедмыхами, Азэней, Иналхьэблэдэсхэм я ӏэнэ гъэувыкӏэми тепсэлъыхьыпхъэщ. Шхыну къахьыр унагъуэкӏэрэ зэрапщэфӏар болъагъу, жьыи щӏэи зэпеуэу хьэщӏэм гулъытэ зэрыхуащӏыным иужь итщ. Узэдзакъэр сыхьэт ипэкӏэ щапӏэм къыщамыщэхуу езыхэм я ӏэкӏэ зэрапщэфӏыжар, я ӏэм зэрыщымысхьар щыплъагъум и деж, пшхыри уи дзажэ нэхъ дохьэ. Мэздэгу адыгэхэм я плъапӏэри, я гугъапӏэри здэщыӏэр езыхэм зэрыжаӏэм хуэдэу жысӏэнщи, Къэбэрдеишхуэращ. Къурей губгъуэжьыр зи хэщӏапӏэ ди лъэпкъэгъухэр гулъытэншэ тщӏы хъунукъым. Мэзло Рузанэ хуэдэ цӏыкӏухэр адыгэбзэкӏэ тхэуэ, еджэу, дыщэидэ ящӏыфу къэгъэтэджын хуейщ.